vanemad ja hiljem ka hiljem kaade, Peeter kaade. Treenerid, siis oli üks psühholoog, üks spordipsühholoog ja ka vanemad on näidanud. Võita või Euroopas tippu jõuda. No, kindlasti noorte klassi lõppu on 2 aastat, aga edasi ka. Kümme kuni 12. Püüan võimalikult vähe eksida ja võimalikult vähe lollitada. Jah, kindlasti. Jätaksin võistluste reisi, võistluste planeerimist. See küsimus oli vabandust. Ma arvan, et hakkan mingi klubi juhiks.